nabod Iesu Grist, sydd go iawn yn rhoi heddwch ac hyfrydwch. Emyn gan John Newton wedi cael ei cyfieithu. Gawn ni weddio. O Dad, ni'n diolch yn fawr i ti bod Iesu Grist gymaint o bethau i ni. Fe yw ein offeiriad ni'n dwyni ato ti, fe yw ein brawd i gysylltu a cydymdeimlo gyda ni, fe yw ein brenin i ni blygu iddo, ond fe yw ein brenin i'n diogelu. Fe yw ein gwaredwr nath farw droson ni, fe yw ein gwaredwr byw, sydd wedi'n achub o'n pechod ac yn ein achub o staen pechod ar ein bywydau, ac mewn amser wrth farw rhag hyd yn oed presenoldeb pechod. Diolch am Iesu Grist. Gawn ni ofyn y bydde i bresenoldeb yn rhywbeth byddwn ni'n teimlo heno. Amen. Dwi eisiau darllen Actau Pennod 2, adnodau 41 i 47. So, Actau Pennod 2. Be sydd gyda ni fan hyn yw dydd y Pentecost. Mae Pedr wedi pregethu. Mae'n grŵp o bobl wedi dod yn Gristnogion. Beth mae Pentecost yn creu? Eglwys. Dyma dydd geni yr eglwys. Ac mae Luc o sgwennu Actau 2 yn gorffen y pennod, dim bod wedi rannu fe'n benodau, ond mae'n gorffen y pennod 2 i fod disgrifiad o'r eglwys sy'n newydd cael ei eni. Nawr, y llio atgoffa fi bore yma. Pan mae midwife yn gweld plentyn yn cael ei geni, mae'n rhoi apgar sgôr. Oes yna'r gair iawn? Ie, rhywbeth felly. Yn yw, mae'n ticio off, sa'n gwybod beth yw e. Mae'n tyfu, mae'n sgrechen, mae'n symud, mae'n sgorio fe. A dyna beth mae Luc yn neud fan hyn efo'r eglwys. Mae'n rhoi apgar sgôr, yn yw, maen nhw'n yn cario ymlaen yn y dysgeidiaeth, maen nhw'n gweddio, maen nhw'n cael cymdeithas, maen nhw'n cyrraedd allan, a chi'n gweld nhw fatha'n ticio nhw off. Dyma'r fath o eglwys y dylen ni fod. Felly, Actau 2, adnod 41
i 47. Felly, bedyddiwyd y rhai a dderbyniodd ei air, ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Yr oeddynt yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion, ac yn y gymdeithas, yn y torri bara, ac yn y gweddiau. Chi'n gweld nhw'n ticio'r pethau off. Daeth ofn ar bob enaid. Yr oedd rhyfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud drwy'r apostolion. Yr oedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Byddent yn gwerthu eu haiddo a'i meddiannau ac yn ei rhannu rhwng pawb yn ôl fel y byddai angen pob un. Gallai'm help o nodi fel hyn bod ni nawr yn gyrru hen car delydd yn debyg iawn i hwn yn ymarferol. A chan ddyfalbarhau beunydd yn unfryd yn y deml, a thorri bara yn ei tai, nid jyst crefydd y capel, crefydd adre. Yr oeddynt yn cydfwyta mewn llawenydd a symledd calon. Fi'n credu bod Luc yn nodi hynny achos crefydd yr oes oedd rhagryth. Gwyd na, dim rhagryth, symledd calon. Danfoli Duw. Ac y pobl yn sylwi a chael ewyllus da'r holl bobl. Ac roedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa, y rai oedd yn cael ei hachub. Gwna ni troi eto at Duw mewn gweddi. O Dad, dyn ni wedi clywed y disgrifiad yna, a dyn ni'n dymuno bod yn eglwys felly. Dyn ni'n dymuno dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion, hynny yw bod ni'n credu'r Beibl ac yn credu yr hyn mae Iesu Grist yn dysgu. Bod ni'n pobl sy'n gweddio yn bersonol ac o Dad fel eglwys. Ni'n dymuno fod yn bobl sy'n cael cymdeithas efo'n gilydd, yn rhannu'n ysbrydol ac yn ffrindiau da mewn ffyrdd ymarferol. O Dad, ni'n dymuno gallu cario beichiau ein gilydd, heb busnesu yn bywyd ein gilydd, ond i fod yn help ein gilydd. Dyn ni yn dymuno bod ni fel yr eglwys yna'n gwybod rhywbeth o dy bresenoldeb fel bod ofn Duw yn dod arno ni. A bod ni'n parchu ti fel y Duw sanctaidd ac yn ymwybodol bod ni'n dod i bresenoldeb ein creawdwr a'n barnwr, ond hefyd ein tad trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac o Dad, bys ni yn mor falch yn sicr o rhywbeth dyn ni ddim yn gweld nawr. Bod ni'n gweld ychwanegu beunydd at y pobl roedd yn credu. O Dduw, gwna ni yn fwy o fath o eglwys wyt ti'n dymuno i ni fod. Ac o Dad, helpa ni fod yn dyst ffyddlon yn y sefyllfa wyt ti wedi gosod ni. Helpa ni, achos mae gwan ydyn ni. Dyn ni'n wan jyst o ran ein natur, ni'n byw mewn byd syrthiedig. Dyn ni'n wan hefyd achos mae pob un o ni fo staen pechod yn ein meddwl, yn ein calon ac yn ein cof. O Dduw, maddau. Helpa ni tyfu mewn ffydd. Una ni mewn cariad, fel bod na ddim byd yn atal gwaith dysbryd glân rhyngo ni. O Dduw ein tad, bydd di yn bresennol yn ein misg. Ac os i ti gyda ni, dyn ni'n gwybod bydd pethau wedyn yn newid. A'r pethau mwyaf newid, mwy na thebyg bydd ni ein hunain. O Dad,
moliant i ti am fod yn ddiw mor ardderchog, yn rhoi Iesu Grist i farw droson ni ac i fyw ar ein mwyn, yn gwaredwr bu farw, yn gwaredwr byw i ni y foment yma ac i dragwyddoldeb. Clod i thenw, rydyn ni'n cywilyddio bod ti wedi bod mor dda wrth pobl mor ddrwg â ni. Diolch o Dad. Amen. Dwi'n ei canu nawr un o'r emynau modern dwi'n hoffi gorau. A pan o'n i'n pregethu yn Tabernacl Llanelli, dyma fi'n gweud diolch yn fawr iawn i Sian Jenkins am cyfieithu hwn, achos mae rai cyfieithiadau ddim o hyd yn fath o yn gweithio. Doethineb perffaith Duw y Tad. Doethineb e yn y ffordd o iachawdwriaeth, doethineb e yn y ffordd mae'n delio fo'n bywydau ni, yn gosod ni trwy pethau cas a braf. Mae'n iwsio darlun y penillolau efo edau di yn y tapestry, chi'n bod yn goffod bod yno i wneud y llun. Wel, gadewch i ni, fi'n gobeithio, canu fel pobl sydd wedi gweld doethineb Duw yn eich bywydau chi eich hunan. Dwi wedi deitho chi'n barod, mae'r pwnc sydd gyda fi yw beth yw pwrpas yr eglwys. Ond fel testyn, 1 Chronicle 12 adnod 32, fi dim rhaid chi troi achos mae'n mynd i ddod i fyny ar y sgrin.
Gai ddarllen i chi. Right? Chi'n meddwl, mae adnod rhyfedd. O feibion Isacar, y rai oedd yn deall arwyddion yr amseroedd, i wybod beth ddylai Israel ei wneud, 200 o benaethiaid oedd yn reoli ei holl frodyr. Mae pobl Isacar yn neud rhywbeth rhyfedd. Mae Saul yn frenin, mae Dafydd yn outlaw fath a Robin Hood, os gen i gosach hwn, a Saul ar ei ole. A mae'r pobl yma o meibion Isacar, un o'r llwyth i'r gogledd, ddim o'r llwyth Dafydd, yn mynd ac yn ymuno gyda Dafydd yn erbyn y brenin i mynd off. Pam maen nhw'n neud hynny? Achos medde'r adnod, oedden nhw'n deall yr amseroedd. Ac o'n nhw'n gwybod felly beth dylen nhw i wneud. Hynny yw, os chi'n mynd i'r cefndir, o'n nhw'n gwybod bod Duw wedi addo'r brenhiniaeth i Dafydd, ac o'n nhw'n credu'r addewidion hynny, fe oedd brenin Duw. Ac felly maen nhw'n neud rhywbeth sydd yn hollol annisgwyl, as bod nhw'n deall yr amseroedd maen nhw'n byw, amser Dafydd oedd hwn. Nawr dwi'n dewis yr adnod achos fi'n credu bod ni mewn sefyllfa tebyg os ydych chi'n gosod e fel yna. Pa oes dyn ni'n byw yno? Dyn ni'n byw yn yr oes yn y dechrau efo Pentecost ac yn gorffen efo ail ddyfodiad Iesu Grist. Oes yr eglwys. Right? Oes lle mae Duw yn achub ac yn galw pobl o bob llwyth a iaith i fod yn bobl iddo fe. Ac os ydyn ni'n deall yr eglwys, dyn ni'n gwybod wedyn beth y dylwn ni fod yn neud. A falle byddwn ni'n bihafio chydig bach yn wahanol i beth o pobl yn disgwyl. Achos bod ni'n deall ble ydyn ni. So dyna pham bod ni'n darllen Pentecost, dechrau yr eglwys. Beth yw nod yr eglwys? Beth yw ein pwrpas ni? Os gai osod fel hyn, mae dwedodd rhywun bod yna 2 fath o prif weinidog dyn ni wedi gael yn y gwlad yma. Rhai egwyddorol a rai pragmatig. Yn yw, rai egwyddorol, mae gen nhw rhyw syniad politicaidd, maen nhw'n dilyn hwnna beth bynnag sy'n digwydd. Pragmatig, beth bynnag sy'n codi, maen nhw'n newid bin ai fan hyn. Dwi ddim eisiau gwneud pwynt politicaidd, so i'n gweud mwy un o well na llall. Ond o ran eglwys, egwyddorol sydd yn gywir. Ni'n goffo bod pragmatig, lle ydych chi'n cwrdd a phopeth felly. Ond reit, mae yna egwyddorion gyda ni. Yn yw, dyn ni'n credu y Beibl. A'r Beibl sydd yn rheoli beth dyn ni yn neud. Dyn ni ddim jyst yn dilyn trends y foment. Dyn ni ddim yn dilyn traddodiadau. Right? Gall traddodiadau, gall rai o trends fod yn iawn, oce. Ond dyn ni'n neud pethau achos bod ni'n credu rhywbeth. Nawr, mae'n trist bod fi'n goffo deud hyn. Ond y peth cynta dwi eisiau deud cyn bod ni'n dod at pwrpas eglwys, dyn ni'n eglwys sy'n credu. Ac yw hwnna'n amlwg? Edrychwch ar eglwysi yn gwlad, na di, dyw ddim yn amlwg. Right? Ond dyn ni yn eglwys sy'n credu yn Iesu Grist, ac yn credu Iesu, beth mae e'n deud, ac yn credu dysgeidiaeth y Beibl. Ac unwaith ych chi'n credu hynny, hwnna sy'n reoli sut ych chi'n mynd i bihafio. Mae'n rhoi persbectif gwahanol i chi. Chi'n gweithio hwnna allan yn eich bywyd. Felly mae yna rai pethau sy'n fath o poblogaidd iawn, a ni'n gweud na, diw hwnna ddim yn bwysig. Ond mae yna pethau eraill sy'n edrych mach yn rhyfedd yn gweud na, mae hwn yn bwysig. Achos dyn ni ddim yn mynd yn ôl beth sy'n boblogaidd ar yr oes, ein cred ni sydd yn rheoli. Nawr, dwi'n crynhoi tym bach o cyfres fi wedi bod yn gwneud yn Aberystwyth. Is i trwy beth dyn ni'n credu, a wedyn mynd trwy nod yr eglwys un pwynt ar ôl y llall. Dyma'r crynodeb nes i roi iddyn nhw.
Right? Yn Aberystwyth, dwi'n pregethu trwyddyn nhw un ar y tro. Right? A fi wedi cyrraedd rhif 4, rhif 5 bydd cymbo hir. Yng ngoleuni ysgrythyr, dyma beth dwi'n credu yw pwrpas yr eglwys. Ac felly dwi eisiau mynd drosto fe. Ond i yn meddwl bod e'n addas achos bod chi wedi cael gweinidog newydd, a dych chi'n mewn cyfnod wedyn chi'n meddwl, o reit, beth dyn ni'n neud? So yn gweud, cymryd cam yn ôl, beth mae'r Beibl yn dysgu, beth yw'n priorities ni? Beth dyn ni'n trial wneud fel eglwys? A dyma'r 5 peth dwi wedi nodi, mae yna saethau yno. Pwrpas y saethau oedd wneud e'n haws i bobl cofio. Chyfod, pwyntio i fyny at Duw, at ein gilydd ac yn y blaen, fel fi'n siŵr gallwch chi gweithio allan. Reit, 5 nod neu 5 pwrpas yr eglwys. Yn gyntaf, addoli. Ga i ddarllen e? Addoli Duw, fel y mae ef yn ei ddymuno ac sy'n ddyletswydd i ni. Y peth cynta mae rhaid i eglwys wneud ac yn holl bwysig yw addoli Duw. Mae'r perthynas vertical ni a Duw yn dod cyn popeth dyn ni'n wneud efo'n gilydd. Chi'n bod gallwch chi gael eglwys sy'n gwneud lot fawr o pethau da. Right? Yn y gymdeithas, delio fo hyn a neu pob fath o gilydd, helpu i gilydd, ond os dyn nhw ddim yn cwrdd â Duw, ond nhw'n useless o eglwys. Right? Prif pwrpas eglwys yw addoli Duw. Beth yw'r gorchymyn cynta? Gofynnon nhw, Iesu Grist, beth yw'r gorchymyn cynta? Car yr arglwydd y Dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac oedd holl nerth. So pwrpas yr eglwys gynta i gyd yw pethau fel hyn. Atgoffa ni am Dduw. Dysgu ni am Dduw. Ceisio dod â ni wyneb yn wyneb a'n creawdwr ni. Dyma lle i cwrdd efo Duw. Dyma lle sydd ei helpu ni ddod i nabod Duw a tyfu yn yr adnabyddiaeth o Dduw. I ymostwng i Dduw, i caru Duw, i gweddio ar Dduw, i lawenhau yn Dduw. Mewn un gair, addoli Duw. Chyfran llyfr Exodus, chi'n darllen trwy Exodus, chi'n cyrraedd pennod 20 a chi'n meddwl, o, hwnna'n oce. A wedyn, mae gennych chi 20 pennod arall o manylion y tabernacle. Ac oh no, pam yn y gwmynt o llunynau a pa fath o eded i hwn ac yn y... Chymod, a mae'n strygl. Ond pan chi'n cyrraedd pennod 40, a mae'r tabernacle wedi gorffen, a mae'n dweud, a nath gogoniant Duw llenwi'r tabernacle. A chi'n gweud, oedd e werth e. Oedd e werth e. A dych chi'n stryglo fel eglwys a chi'n trio wneud popeth i geisio Duw. Dyna'r peth holl bwysig. A tragedy bod rai pobl wedi gallu mynd i eglwys am flynyddoedd a dydyn nhw erioed wedi cwrdd â'i Duw. Cwrdd â Duw. A mae'n bosib wneud lot fawr o bethau heb Dduw. Ro'n na dyn ailaw ges i stori a fi wedi ngofio pa wlad yw e ac yn y blaen. Ond dyn yn dod o wlad lle oedd na tipyn o erlyd, ond o'n na fendith a diwygiad ar y pobl. Ac mae e'n mynd allan ac mae e'n credu yn America. Ac yno, yn ymweld i'w eglwysi mawr, dyn ni'n gweud cant yn eglwys mawr, America, miloedd. Ac oedd yn dangos sut oedd yr eglwysi yn gwneud gyd o wahanol pethau yma, a gofyn iddo fe i farne. A dyma beth wedodd e, mae'n rhyfeddol beth gallwch chi wneud heb Dduw. Wow. Neu lot o bethau. Ond oedd wedi gweld,
Ble mae perthynas efo Duw? Beth yw ein prif nod? Beth yw prif pwrpas eich bywyd chi a bywyd fi? Nabod Duw. Ac os di hynny ar goll, a popeth arall yn eilradd. So beth cynta, addoli Duw. Ail nod, bod yn gartref ysbrydol i Gristnogion, fel ein bod fwy yn caru a helpu ein gilydd yn ysbrydol ac yn ymarferol. Y gair sy'n arfer gael ei ddefnyddio i disgrifio hwn yw y gair cymdeithas. Right? Cartre ysbrydol. Bod ni'n caru'n gilydd ac yn ymwneud efo'n gilydd yn ysbrydol ac yn ymarferol. Right? Bod ni yn ffrindiau. Pan ydych chi'n dod yn Gristion, ydych chi'n dod yn rhan o deulu Duw. Mae llythyr cyntaf Ioan yn gosod mor gry a hyn. Un o'r profion bod chi wedi cael eich ail-eni yw bod chi tynfa at Cristnogion eraill. Ac os ydych chi ddim yn caru Cristnogion eraill mwy, gallwch chi ame os ydy ysbryd glân Duw yn eich bywyd a ydych chi ddim wir Gristion go iawn. So mae'r eglwys i fod yn gartre ysbrydol i Gristnogion. Dyma lle dyn ni'n cwrdd efo'r teulu. Dyma lle i orffwys o straen y byd. Chi'n cadw nôl adre. Dyma lle i wella pan ydych chi'n sal. Yn yw ydych chi'n byw yn y byd anghrediniol am yr o'r problemau a chi'n dod nôl fan hyn gartre. Cartre ysbrydol. Mae lot well gyda fi bod eglwys, y darlun o eglwys yw cartre ysbrydol, nid cadeirlan crand. Dim yn deud dim byd am adeiladau yna, right? Ond chi'n meddwl eglwys o adeilad crand. Cartre ysbrydol. Fi'n siŵr bod Dafydd, a dwi wyneb sicr wedi bod, pregethu mewn adeilad, a mae yna chydig o bobl draw fyna, un fan hyn, a teulu fyna, a chi'n meddwl, ydyn nhw'n casau ei gilydd? A pan chi'n gorffen o'r oedfa, allan nhw, dyn nhw'n eisiau ymwneud efo'i gilydd. Mae yna arwydd bod rhywbeth mawr yn bod. Pam di pobl ddim yn ymwneud efo'i gilydd? Gen i ddisgrifiad o cymdeithas, dwi'n ailadrodd tro ar ôl tro yn y capel. Cymdeithas pen-glin, wyneb ac ysgwydd. Bo chi'n pen-glin wrth pen-glin yn addoli Duw. Ni'n chi'n dychmygu chi'n pen-glinio, right? Bo chi wyneb yn rhannu efo'ch gilydd. Bo chi ysgwyd wrth ysgwyd yn y gwaith. Cymru cyfrifoldebau. A dyna cymdeithas. A mae angen i gyd gofyn i gilydd, os gyda fi cymdeithas fan hyn, pen-glin, wyneb ac ysgwydd. So yr ail pwynt, cynta, saith i fyny, Duw cynta. Ail, cymdeithas efo'n gilydd. Trydydd, lle i dyfu. Rhif 3. Helpu Cristnogion i dyfu mewn gwybodaeth a gras trwy ddysgu'r Beibl, gweddio a chreu cyfleoedd i wasanaethu. Os ydy'r darlun cynta, fi'n gweud mae'n gartre ysbrydol, sy'n neis. Yr ail beth mae'r eglwys fod yw barracks, right? I filwyr. A mae eisiau cryfhau ni i fod yn well Cristnogion. Fel mae rhywun yn mynd i'r byddu, maen nhw'n neud i basic training. A mae rai mynd mlaen i wneud i SAS trainings i lot yn oddach. Right? Ond mae'r eglwys fod felly hefyd. Pa fath o basic training mae'n wneud? Wel, mae'n dysgu y Beibl i chi. Mae'n dysgu chi amweddio. Mae'n dysgu chi'r gwirioneddau hynny.
Mae sanctaidd had fi'n iwso'r ffres i golygu tyfu yn fwy sanctaidd, ddim yn rhywbeth ydych chi'n neud ar ben eich hunan. Mae lot o bobl yn meddwl, os bys ni eisiau bod yn wir sanctaidd a diwiol, bys y rhaid i fi mynd yn fath o mynach yn yn cell a gweddio fyna. Nac e! Y lle i dyfu ydy'r eglwys. Ymysg ein gilydd. Right? Dyna lle i dyfu, dyna lle mae Duw wedi ordeinio moddion gras. Beth mae hwnna'n golygu? Ffyrdd i dyfu. Crynodeb da yw cael llais Duw, clus Duw a'i gorff. Llais Duw, chi'n clywed llais Duw yn y Beibl, chi'n dysgu beth yw'r gwirioneddau. Clus Duw, chi'n gweddio arno fe ac yn canu iddo fe clywed. Corff, bod chi'n rhan o'r corff, yr eglwys. Dyna'r moddion gras. So beth mae'n dysgu chi? Wel, mae'n dysgu chi cynta i gyd i goddau a maddau i'ch gilydd. Mi'n aml yn dechrau fyna, nag yw. Ond wedyn ni llawenhau yn eich gilydd. Fi'n credu bod yna rhywbeth mawr yn bod efo eglwys os na allech chi llawenhau. Bod chi wrth eich bodd ar y digau. Wel, mwy aml na beth chi'n frustrated. Right? Efo pobl eraill. A bod ni'n tyfu fel bod ni'n dod yn Cristnogion efo asgwrn cefn. Hynny yw, wrth dod i'r eglwys a cael yn dysgu a cael cymdeithas, dyn ni'n fwy cry yn wrthwynebu temtasiwn. O'n i'n cwmpo i Mars Bar cynt, ond mae'n cymryd packet o milk tray erbyn hyn. Chi'n tyfu i o sefyll temtasiwn. Chi'n tyfu i trystio Duw pan mae'ch byd yn cael ei troi ben i weired. A mae'r problem ar ôl problem yn codi. Ond ydych chi'n gwybod y gwirioneddau. Dych chi'n mynd sioc bod yna problemau tanllyd yn digwydd i chi os chi'n deall beth mae Duw yn wneud. Chi'n tyfu fel bod chi well yn gwybod sut i rannu'ch ffydd. Pryd mae rhywun yn gofyn i chi, a gallwch chi esbonio fe. Chi'n tyfu i helpu eich gilydd mwy. Chi'n tyfu i ddeall, o na, mae hwnna'n wrong. Sdim pwynt mynd ar ôl hwnna, a chi'n cael dirnadaeth i gwybod beth sy'n anghywir a beth sy'n gywir. Fel bod chi ddim yn Gristion plentyn o Gristion, neu pan mae'n rhywun yn newydd dod yn Gristion, maen nhw'n Gristion plentynaeth. Ond ydych chi'n tyfu i fod yn Gristion eiddfed. So mae'r eglwys yn cartre ysbrydol, ond mae e'n barracks i ni dyfu. Dyna fan mae gyda fi'r 4-7 yn mynd i fyny, fi'n meddwl amdano fel coed yn tyfu. Mae'r eglwys yn lle i ni dyfu yn ysbrydol. Pedwerydd beth, dwi'n mynd weddol sydyn trwyddyn nhw. Cyflwyno'r efengil i'n hardal mwyn i eraill ddod i gredu, a bod yn groesawgar i rai sydd yn ceisio. Hynny yw, yr eglwys hefyd yn cyrraedd allan i rai sydd tu allan. Dyn ni eisiau i bobl eraill dod i gredu yr efengil. Os oes gyda ni yr efengil ac ni dod i nabod Duw, os dyn ni ddim yn rannu fe, dyn ni'n sneaks. Chi'n cofio hanes yn llyfr Brenhinoedd? Mae yna pobl 4 gwahan glwyfus tu allan i muriau Samaria. Mae Samaria efo newyn mawr tu fewn a mae'r byddin yr Assyriaid, dwi'n credu, oedd ei amgylch. A mae'r pobl yma yn gweud, os nawr ni mewn i'r ddinas, ni'n i farw fyna. Os ni'n aros fan hyn, ni'n mynd i farw. Trio ni mynd at yr Assyriaid. A maen nhw'n mynd. A ffindio bod Duw wedi gyrru'r Assyriaid i gyd i ffwrdd. Maen nhw'n gledda ar y pethau sy'n yna. Maen nhw'n cuddio trysorau lle gall nhw ffindio nhw ac yn y blaen. A wedi maen nhw'n teimlo'n euog. Mae gyda ni'r holl bendithio yma. A mae'r pobl yna newynu. Rhaid i ni ddeitho nhw. Rhaid i ni.
Bys ni mor wael bod ni ddim yn deud. A dylwn ni teimlo bod ni wedi cael y fath bendithion fel Gristnogion, mae rhaid i ni sefyll drosto fe. Nawr gallwn ni sefyll drosto fe mewn wahanol ffyrdd. Dwi'n meddwl am y ffyrdd i cyrraedd allan. Mae'r peth cynta yw bod ni'n gwybod presenoldeb Duw gyda ni. A pan mae Duw yn bresennol gyda ni, mae pobl yn sylwi. Ac mae'n adnod yn Zechariah sy'n deud, maen nhw'n gafel yn ymyl eich cot a gweud, gawn ni ddod gyda chi, dyn ni wedi clywed bod Duw gyda chi. Os dim bywydau ni yn dangos presenoldeb Duw, bydd nhw eisiau dod. Ond wedyn, rhaid i ni ein hunain mynd allan. Mae pobl sy'n sôn am efengylu yn sôn, mae'n bwysig iawn i'r eglwys gael lot o cysylltiadau efo cymdeithas. Wel, y cysylltiadau mwyaf chi'n mynd i gael yw pob un o'n chi yn unigol yn eich gwaith ac yn eich cymdogaeth ac yn eich ysgol neu coleg neu be bynnag ydych chi. Dych chi yn y byd. A dych chi fod yn dist yn y byd. Disgleirwch dros Iesu Grist, ble ydych chi fel unigolion? Paidwch a meddwl mae job fi yw efengylu drosto chi. Dych chi i gyd i gyrraedd allan dros yr efengyl. Ac wrth gwrs, mae yna lle i'r eglwys i trefnu pethau sut y gallwn ni wneud. Ond y pwynt yw bod ni yn cyrraedd allan at pobl eraill. Nawr, rhaid chi fod yn ymwybodol lle mae pobl. Gallwn ni neidio ar rhywun yn dangos diddordeb. Meddyliwch am pobl yn mynd i'r môr. Mae rai pobl ifanc fel arfer, tynnu dillad, maen nhw mewn i trunks, rhedeg mewn. Mae yna rai eraill, chi'n gofio gafel nhw a taflu nhw mewn. A mae rai pobl, os bysych chi'n taflu nhw neu pwysio nhw, awn nhw byth yn agos. So na gyd maen nhw eisiau mynd yw cerdded lan a gosod i troed yn yr ochr fel hyn. Chi'n gweld beth mae e fel. Fel ni mae e, efo ffindio mas am Iesu Grist. Mae yna rai, right, sydd eisiau gweithio nhw rhaid ti dod i gredu a chi siarad yn blaen, chod? Mae yna pobl eraill, maen nhw'n edrych, a maen nhw jyst eisiau gosod i bus, eisiau gweld beth sy'n yma. A rhaid jyst eisiau redeg a dod. Mae eisiau doethineb mawr sut i delio gyda pobl. Tact. Os na cyfrinach o beth yw'r doethineb? Nag oes. Chod, gwmyd y gallwch chi'n dod i nabod pobl. A hefyd, fi wedi gosod fyna croesawg ar ei rai sy'n ceisio. Dychmygwch bod bryn terfel yn dod mewn i'r oedfa Sul nesaf. Byddech chi'n chyfft? Byddwn ni'n chyfft. Bryn terfel, dylanwadol. Mae eisiau gwybod am Cristnogaeth, sgwrsio, terd nôl am gino. Gawn ni sgwrs da, chi'n fawr, gret! A bys wneud lot o sylw o bryn terfel, ond bys ni ddim di sylwi ar yr hen ddynes oedd yn byw ddim bell o'r capel oedd which di troi mewn ac sy'n bod i'n unig. A dyn ni di syrthio i union y bai mae Iago yn deud. Pan mae rhywun cyfoethog yn dod, ti'n man i'r ffrant, rhywun arall i'r cem. Dyn ni mor blatant yna, ond yr un peth yw e. Os ydych chi'n gweld rhywun ac a rhyw awydd, croesawwch nhw mor addas gallwch chi. Ni sylwi ar Iesu Grist, mae'n iachau lot fawr o pobl. Ond weithiau mae'n dod at rhywun ac yn deud, dy ffydd a iachawdd di, mae yna sylw arbennig, achos wedyn chi'n cael yr argraff, nid jyst iachau nhw'n gorfforol, mae yna rhywbeth ysbrydol yn digwydd fan hyn. A weithiau mae'n cymryd nhw ar wahân, delio gyda nhw. So eisiau ni fod yn ymwybodol ble mae pobl
ac i'r doethineb y gallwn ni i croesawu nhw mewn. Arwain nhw, wel, dwi'n yn licio'r gweud arwain nhw o Iesu Grist, fel beth ni yn neud e. Pwyntio'r ffordd. Reit, mae rhaid i nhw ddod i hunain. Y peth ola. Fel arfer, 3 pwynt efo pregaeth, 5 tro yma. Hybu diddordeb yng ngwaith yr Efengyl o ddi allan i'r eglwys leol ar draws Cymru a thramor. Wel, gan bod Dafydd fan hyn, ges fi bod yr eglwys yma wedi wneud hyn, right? Ond dwi eisiau nodi bod e'n peth pwysig. Ac mae yna help mawr o edrych ar y sefyllfa byd eang. Cynta i gyd, mae'n atach chi rhag bod e'n exclusif. Mae yna lot o eglwysi, wel, os chi'n gwybod am y brodyr exclusif, maen nhw'n exclusif iawn, mae'n mynd yn cyltaidd. Just ni. Nawr, i'n credu bod ni'n exclusif ar yr Efengyl, beth yw Cristion, right? Ond bod chi'n delio fo pethau o ddi allan i'r eglwys hefyd, boed efo mudiad Efengylaidd, tia ffund, rhyw genhadaeth, ymgyrch y traeth, yn UFM, right? Prospects, neu Blytheswood, mae pethau mor fawr. Mae'n dda i chi cael diddordebau allan, a byddwch chi'n dysgu gan pobl eraill. A bydd e'n dysgu chi, mae nid eglwys bach ydy hwn. Mae tueddion ni, meddwl, jyst eglwys bach ydy hwn. Ran bach o eglwys anferth ydy hwn. Mae eglwys Duw dros y byd i gyd. Pobl go iawn sydd yn credu. A ni'n ran bach o hynny. A mae'n gwmyd o help. Pan chi'n sylweddoli bod chi'n delio efo rhywun yn Timbuktu, a dwi ddim yn oed siŵr ble mae e, gewch chi weithio fi ar ôl, a pan chi'n trafod pethau ysbrydol, chi'n sylwi, dwi'n frawd i hwn, nid yn chwaer i hwn. A chi'n sylwi, mae'r Efengyl yn wir. Y cyd-destun yna mor wahanol. Mestyn i bob llwyth ag iaith ac yn atgoffa chi. Yn y pen draw, bydd yna un eglwys gogoneddus yn y nefoedd efo bob llwyth ac iaith i gyd yn gytun. Cewch golwg byd eang. Felly, mae'n lot i gofio, ond mae gennych chi daflen. Beth dwi'n meddwl yw 5 nod pwrpas bwysica'r eglwys? Na iwso saethau. Ddoli Duw. Cartre ysbrydol i ni. Lle i ni dyfu i fod yn Gristnogion cryfach ag eiddfedach. Cyflwyno yr Efengyl i'n ardal o amgylch ac golwg ar yr eglwys dros y byd i gyd. Dim ni ganu can sy'n deitho ni. Deffrwch eglwys, ewch ati i cyflawni eich pwrpas. O eglwys, cod a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin. Yr rai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n erthu'r byrdyn. A tharian ffydd, a'r gwir o'n blaid, gwrthodwn gelwydd yr un drwg, cans cariad yw ryfelgrir fyddin gref wrth i ni geisio y colledig.
Gynewyddio. O dad, gad i ni gael y ffydd i gredu dy addewidion, y bydd yr eglwys un ddydd, y Jerusalem nefol yn disgyn o'r nef, yn berffaith yn sanctaidd yn briodferch i Grist, llawn gras a gogoniant. Ac yn y golwg hynny, bod ni'n ymdrechu o dad, i'r eglwys fod y fath o eglwys y dyle hi fod ar y ddeiar nawr, yn gwasanaethu Crist, i fod fel y dyle hi fod. O Dduw, helpa ni weld ein gwendidau, ro ras i ni gryfhau yn y nodau yma. Amen.